Né kitir yéhé. Ingetang anaké mayah. Pang sing maségel. Né bucang mayahin. Nyai mayah sig cangé. Ih, Déwa Ratu. Ketawang, ba mayah yéh. Nu masih ngumbah prabot aji yéh keran. Bulan lalu ba tiang mayah, bulan jani ragané mayah. Adi mendep. Ba ngelah pes anggo mayah. Ba alap nyuhé. Men kondén, panaké ka orahang alap. Kéné ba ngelah kurenan kéngkéng kebes. Mé, idih pisé, Mé. Idih pis dogén. Alap malu nyuhé ka uma. Langsung adep. Besok banget pis. Nah, Mé. Mih Déwa Ratu, nyén ngembetin di uman tiangé, oka bantenin jani. Wéh, Dék. Bapan ci ba ngempetin yéh di uman cangé ya? Kalau ka bantenin. Pemulan mara bulan harus maan yéh to. Yén kembang kempis kéné maan yéh, sing nyak luung pemulané. Wéh, Mén Gedé, uman cai to di tebénan. Seharusné Mén Gedé to bersyukur, ané di tebénan to koné ngidang mamula. Aget Mén Gedé ba ngidang mamula, jani cang suud ka ngalih yéh. Wéh, ada apa né? Ci sing nawang, né bapané Kadék, yéh uman ragané 4 dina. Aéng munyin mémén ciné, Dé. Cang masih perlu yéh. Nah, da lantang buin, Mék. Dék, pang pada payu, gilir nganggon yéh. Iraga nganggo yéh secukupné gén. Pang pada-pada maan, pang sing mamuyutan ngajak pisaga.